Sam 69. Panpih dia ngetna. David la. Pathian aw, hon hondam in, tuite lah ka hinna pha in a lut ta hi. Buannawi thukpi, siksan himhim omlouhna ah ka tum hulhul hi. Tui thukpi, tuilian hon tupnate ah ka na lut ta hi. Ka kikouna lam in ka bah a, ka dang a keu khin ta. Ka Pathian, ka ngakna ah ka mit a vai khin ta hi. Bangmah lou a hon hote ka samzang sangin a tam ua, dikloupi a hon dou a hon hihmanthat tumte mi hat tak ahi uhi. Ka lak hetlouh ka pe nawn hi. Pathian aw, nang ka haidan na thei, nang lakah ka khelhnate sel ahi kei hi. Toupa aw, sepaihte Pathian, nangmah ngakte keimah ziakin zahlak kei uhen. Israel Pathian aw, nangmah zongte keimah ziakin hihzumin om kei uhen. Nangmah ziaka gensiat ka thuak ziakin zumna in ka mai a khuh khin ta hi. Ka unaute lakah mikhual ka na hita a, ka nu naute lakah theih ngeilouh mi ka na hita hi. Na inn a ka phattuamngaihna in hon negai a, nangmah gensete gensiatnate ka tungah a kibung hi. Ka kah a an ngawl kawm a ka hinna ka sawi leh huai gensiat a ka omna phet ahi. Ka puansilh a saip ka zat leh amaute adia hoihlou lam a gentehna ka na hi zel. Kulh kong a tuten ka tungthu a gen ua, zukham hatte lasak ka hita hi. Himahleh Toupa aw, ken zaw hun kipahhuai ah ahi ka thum. Pathian aw, na zahngaihna thupi ziakin na hotdamna thupi takin hon dawngin, buannawi akipan hon humbit inla, hon tumsak mahmah ken. Hon hote lakah lah leh tui thukpi akipan humbit in hon omsak in. Tuilian in hon tummang kei henla, tui thukpi in leng hon valh kei hen. Kokhuk in leng kam chipkhum kei hen. Toupa aw, hon dawng in, na zahngaihna a hoih ngala, na zahngaihna thupi dan bang zelin kei lam hon nga in. Na sikha lakah na mai sel ken, ka mangbang ngala hon dawng meng in. Ka hinna hon naih in, na tan inla, hon doute ziakin hon humbit in. Nang mi hon gensiatnate, ka zahlaknate, ka zumnate na thei hi. Hon doute na ma ah a om vek uhi. Mi hon gensiatna in ka khasia a, nakpi takin ka lungkham behlap hi. Huchiin hon hehpih ding ka zong a, himahleh kuamah a om kei ua, hon khamuan ding ka zong nawn a, kuamah ka mu sam kei. Ka an dingin bangmah thil kha a hon piak behlap, ka an dingin bang hiam thil kha a hon piak behlap ua, ka dangtakin uain thuk dawn dingin hon pia uhi. Amau ua a dohkan uh thang hi henla, khamuang taka a om lai un pial suak hen. A mitte uh a muh theihlouhna ding un hihmial in om hen. A kawng pomte uh kivuangsak gige in. Ka lungkim louh mahmahna a tung uah sungbuai inla, na heh thangpaihna in amaute man hen. Na omna uh gam henla, a puanin uah kuamah om kei hen. Na satpa a sawi ua, na sukliamte lungkhamna leng a gen ngal nak uhi. A thulimlouhna uah thulimlouhna behlap inla, amau na diktatna ah lut kei uhen. A min uh hinna bu apan nulmang in om henla, mi diktat lakah gelh hi kei uhen. Himahleh kei genthei tak leh lungkham tak ka hi a, Pathian aw, na hotdamna in mun sangah hon koih in. Pathian min la in ka phat ding a, kipahthu genin amah ka pahtawi ding hi. Huchibangin bawngtal hiam ki leh chinei bawngtal hiam sangin Toupa a kipaksak zaw ding hi. Thunuailuten huai muin a kipak uhi. Nou Pathian zongte aw, na lungtang uh hingin om hen. Toupan tasamte ngaikhia in, a hentate a musit ngal kei a. Lei leh van in amah phat hen, tuipite leh a sung ua thil tang thei peuhmahte toh. Pathian in Zion honkhia in Juda khuate a siam dek ngal a, huchiin huai ah a om ding ua, neih toh a thuah ding uh. A sikhate suante gou a luah ding ua, a min itte a sungah a om ding uhi.